Nandalal Debbarma, President of Sodor East Division, tei oro chini narwai okra wngwi phai manjak phaikha Honorable Chairman, borom gwnang Jagadish Debbarma, TTADC, tei obo hai khe chini oro narwai wngwi manjak phainai rok tongo, borom gwnang Uma Shankar Debbarma, MDC, ex-president of TSF, tei khoroknwi ex-president tongo, borom gwnang Manav Debbarma, TSF Advisor Committee member, tei borom gwnang Biswajit Koloi, ex-president TSF, tei advisor member, abo hai khe ani colleague GS, tei joto central committee rok. Ang tini oro joto college ni phainai swrwng tongnai takhuk tei bukhuk songno ani khani hamjakma tei chini TSF team ni wngwi khulumung yapharo. Norok belai khe kwchang kwchang norokni swrwngmung phunugwi norok oro tini achuklai tonglaijao. Chini panda paithak phaisingno thang tongkha. Kok sajaknai sakai to kwbang jora romwi saimanai. Haiphano ang kaisa kwnwi point simi sawi ang painani bagwi chai tongnai. Chwng kwbangma kok khnakha, nangkukma kok, mwnwi kothok kok, norok o jaga swrwngjaknai kwbang tongo, norok kaisa kwnwi swrwng thang mankha khe noni life o abo norokni use khlai tini chuknai. Aboni bisingo ang tini koina muchungo, norokni wngwi se tini oro chini chairman TTADC ni borom gwnang sir kwrwi kha. Haiphano ang oro tongtwi koina muchungo tei chini borom gwnang MDC no koina muchungo. Ang chini o Khumulwngo boys hostel kaisa nangmani, abo chwng saimano, aboni bagwi chini request tongnai, chwng o jaga jeske phano chini demand tongnai, oro boys hostel jeske phano TTADC ni sponsor khlaiwi boys hostel khlaijaknani wngthok, abo chwng somadhan khlaikhe yapha khoroknwi mano. O jagani hoiteno khulumung yapharo. Chwng jora mankhe memorandum rwlainai, chini demand tongnai, oro kaisa boys hostel wngnani wngthok. Abo haino chwng swrwnglaio, chwng chikon chikon jephuru chini bokhrogo kwlaio ba sago kwlaio, aphuru se chwng saimano, aboni kok ang kaisa muitu khlaina muchungo. Obo se o jaga baksa tongnai chakri khainaini bwsarok thangnaio 3 month haiya khe 4 month ni swkang je employ khainairok notification mankha, tamo man hwnkhe norok saimana, borok je chakri khainaini bwsarok hwnkhe saimana, khel khlaidi kaham khe. Tabuk khoroksa business khainai haiya khe ba kam tangwi chanai, samung khlai chanai, bini phano yearly 3 lakhs income wngo. Tabuk chini stipend manani hwnkhe bwswk, chini income slab bwswk 2.5 lakhs. Khoroksa kam tang chanai, samung khlai chanai, bono 3 lakhs ni sai kwbang income khaio tabuk. Hwnkhe chwng Tiprasarok, chwng je ST facility, je scholarship manwi tongnairok, chwng ki maya da tongnai? Aboni bagwi chini demand tongnai, TSF ni demand tongnai, Rajya Sarkar ni thani obono demand tongnai, chini income, chini guardian rokni income 2.5 lakhs wngyawi obo 8 hoite 10 lakhs yearly income wngnani wngthok a slab. Haiya khe chwng stipend maya wng thangnai, thangnaio kwbangma guardian call khlaikha, phone phaikha, abo tamo khainai uanajakha, tabuk khoroksa sebuk khainai sorkari, bini salary jeske phano yearly 3 lakhs ni se saka phainai. Hwnkhe bo stipend maya tongsinai? Abo chwng saimana nango. Jephuru aboni bo chwng khorang tisanai, norok logi ma rwnai TSF rokno. Abo se. TSF tini norokno haino oro phaiwi ri ringwi busu bagwi rohorwi maya. Kintu rohorya hwnphano TSF rwkha norokno rwya hwnwi maya. TSF ni obodan tongo, TSF ni obono chwng tini o chini 1968 ni simi TSF o Khumulwng hai jagao, Gondasora hai jagao, tini Santi Bazar hai jaga rogo kwbangma jaga je degree college wng tongmani abo TSF ni demand. TSF je yago yapri rwkhaino simi chwng norokno rimaya. Tini oro chwng norokno direct yaphao yaphar rimaya ta. Aswk si. Chwng tini aboni phol no chwng tini chawi tongo. Abo si. Hwnkhe chwng thaisingo kisa chwng khwnakha romnadi kwbangma dopha hai kwbangma jat ba title to twiwi je organization khlaiwi chwng bai chwng mane chini unity no durbol khlaimani. Abono durbol no bahai khe chwng strong khainai. Jehetu Tripura Student Federation, jehetu federation wngkha, phadi chini aro chwng danai member dawi chwng bahai khe khalaiman. Abo mai chai tongnai. Chwng kok ma sanai. Abo hai jodi norok face khaina nangkhai, abo bo face ma khlainai borok bai. Kok ma salainai. Hwnkhe tabuk norokni thani jora jora kwbangma officer, phatarni officer ba CBI, CID kwbangma tongo, special branch rokni phainai, norokno swng phainai, tabuk o je tabuk Kokborok, jeta chini language no twiwi norok bo Roman ai bo script bai hamjak hwnwi norokni thani swngmung phainai ba swngjagwi mano, aphuru norok tamo sanai? Abo kaisa norok khel ma tongnai. Chwng tamo bai easy, tamo bai chwng tabuk salai tonglai, tamo bai swilai tonglai, abo norok kaham khe sai mano. Haiphano chwng strongly ma sanai. Roman script bai o Tipra hao Kokborok script chalu wngya hwnkhe TSF ba haino aswk tongwlak, norok bo aswk tongwlak, Tripura ha belasa khamnai hwnwi chwng ma sanai. Khamwi thangnai. Haikhe ma sanai. Hwnkhe chwng khwnakha, ani oro point tongmani no kaijakmani kokbo khwnakha, drugs chalaimani kokbo khwnakha, kintu o jaga tongnai rok le wng glak. Kintu chini samung khe obo se, o tini manjak phaiya, tini oro phaiya, bono se ma sainai. Ang asa khlaio, oro khwnai thangnai rok wansa bai bo kaijak glak, drug bo cha glak, chwng oro chaya rokno se sai khwnarwma manwi, o chanai rokno borokno bujugwi kaham khe da phwrwng tubui mano, ba chaya tongnai rokno ta chadi hinwi sai da mano, abo se chini tini oro awareness wngkha. Abo se. Hwnkhe ang sana muchungo, thaisingo kisa kisa touch rwi thangkha chini okra rok. Ang sana muchungma kok bagwi se. Nwng je jorao khaina nango, a jora ma khainai. Jephuru nini shokti tongo, nwng kok sanani phan tongo, aphuru ma sanai. Ani tabuk presidentship, ang samung khaina nango, ma khainai, kok sana nango, ma sanai. Abo se. Ang ulo phan, jora paithangwi phan motok tongwi wngla. Abo haino nini porima jora hwnkhe ma porinai, pori paikha hwnkhe chakri naitukna hwnkhe ma naituknai, kaijakna hwnkhe ma kaijaknai, business khaina hwnkhe ma khainai. Haino achugwi ta tongdi. Tei kaisa hwnkhe khe chwng emang to nugo, thututwi emang nugo. Haiya, basa tutwi emang ma nuknai, chini emang no success ma khainai. Haisi. Chwng abo hai mang lainai. Hwnkhe so aswk kwbang kok saliya, chwng kwbangno kok khnakha, sakai to sabaya, haibo.